İsa Mesih keyo ku merdum o fercin kerd bi weş o keyera viciyaşı. İsa cayo ku millet vergiya xo daye ujade jew merdimi ronişte vîneno. Namey ne merdimi mattabı. İsa Mesih eyreva mıdıma be. O merdim hema warış payu ey dımaşi. Bahdo roji İsa Mesih meymani mattay beno. İsayu talabaneci piya nan verdi ew xeyle merdime ki vergi tahsil kerdi û merdime gunakari amey bi ey hetek ew inana piya nan verdi. Alimên kitaban miyan de xwe de vaciyayê. Îna talaban de İsa Mesîhê re va şumayê çi tehsîldarana ew merdimê ki zeydê îna gunakariyê înana piya wenê û şimenê. İsa Mesîh zî îna re no cewab da. Merdimê ki nêweşî niye mextajê tixtorî zî niye. Ê ki nêweşî xora ê mixtacî ye. Ez qandê merdiman de raştan niyameya. Hema ez êkî gunakariyê qandê îna meya. Qisan di pêxamber hoşeyayê ra xorê ders bimise. Alay pêxamber hoşeyayê re va ez qurban nê wazana. Ez esas merhamet wazana.